Saka on the right hand side. Saka goes back to Ødegaard. And Ødegaard now with options. Good ball in as well towards Martinelli. In the penalty area, Martinelli trying to get it on that right foot. He does. He plays it in and the deflection takes it behind Ødegaard. And Saka tries to shield it out for a corner. He's kept it in play actually. Saka in the end. And Saka, ball through to Tomiyasu. He's dispossessed. That is going to be a corner though for Arsenal, and Ben Mee it was who got his foot in there in the end. A good defending again from Brentford. Yeah, they don't really look as though they're going to break, do they, the Brentford defence? It's kind of bend but not break. You know, Arsenal can get into the penalty area, but then when they do, the player on the ball's got 3 men around him. It's hard to squeeze a final ball in, so they're doing all right here, Brentford. They are. เพื่อนๆขออภัยครับเมื่อกี้หลุดที่เน็ตมันหลุดครับขออภัยครับเอามาเตลี่เปิดเข้าไปโอ้โหเอ้ยเอาไปบูโยซาก้าไปอีกบูโยซาก้าเปิดเข้าไปโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยวันนั้นเราวันนี้เพื่อนTomiyasu gets the ball back from Ødegaard. Tomiyasu in a little bit of trouble, but he goes short to Declan Rice. ต้องอดทนน่ะถ้าเล่นแบบนี้ก็คือแบบต้องค่อยๆอดทนไปเรื่อยๆเลย He's got options right and left. He goes to right to Tomiyasu, and eventually Norgard puts it out of play. And Declan Rice playing that number 6 role in this game, not really got the freedom to go forward much, but on that occasion we did see him make it. โอ้โหไม่ได้ I think that's going to happen more and more, isn't it, as the game goes on, as Arsenal seek this opening goal. You can see Declan Rice getting into those positions where he will, affect it in a more attacking manner. The ball goes in by Martinelli, well headed away by Mee, and Saka picks up the ball on the right-hand side, and he finds Ødegaard in a good position back into Saka. Saka going down. I don't think it was ever a penalty, but he was losing his footing anyway, and a good ball over the top, and this could be trouble. Ramsdale, though, well positioned as the ball over the top goes from Vissa to Mbeumo, and Ramsdale with a good start position got there first, and then Martinelli commits a foul as well on Onyeka, and he's going to go into the referee's notebook as well. Martinelli. Oh my God. The second half, and needless one to เบ give นฟอร์ด away ก็ from Martinelli. ค่อนข้างที่จะรับอ่ะวันนี้มาหลัง5เลยอ่ะเบนฟอร์ดอ่ะก็เล่นยากเหมือนกันนะนอนเราอ่ะไปมาเตลี่พาไปเปิดอีกแล้วโอ้โหบูโยซาก้าคืนนี่มาตินโอเดการ์ดเล่นกับบูโยซาก้าโอ้โหเอ้ยชิบผายแล้วไงจะสวนแล้วแลมเดลออกมาดีมากไอ้นมโอ้โหมาเดลี่ฟาวเลยโอ้โหโดนเลยเหลืองด้วยมาเดลี่กูอะไรวะเพื่อนก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องไลฟ์ก่อนนะครับตอนนี้จะถึง 2,000 ซับแล้วอีกแค่ประมาณ20 ซับเท่านั้นนะครับฝากพี่เพื่อนๆนะครับช่วยกันดันถึง 2,000 ซับไวๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าใครฝากกดถูกใจให้หน่อยนะแล้วก็ฝากไอ้นี่ด้วยครับเพื่อนๆสปอนเซอร์นะครับ@uscore365นะครับพี่เพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับมีเกมมากมายพี่ท่านเล่นนะครับก็อยู่ในที่ผมปักหมุดไว้ได้ในช่องแชทนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆใครจะซัพพอร์ตโดเนทช่องนะครับมีทั้งพร้อมเพย์นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นเลขเบอร์พร้อมเพย์แล้วก็ทั้งทูมันนี่วอลเล็ตแล้วก็เป็นสแกน QR Code นะครับเพื่อนๆก็แค่กดแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ไปสแกนได้เลยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลกับเบนฟอร์ดก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ 0-0 ดูเหมือนอาร์เซนอลจะครองบอลเหนือกว่านะ67-33โอกาสยิงอาร์เซนอล5เบนฟอร์ดโอกาสเบนฟอร์ด5นะอาร์เซนอล9แต่ที่สำคัญคืออาร์เซนอลยิงเข้ากรอบแค่2 ครั้งเองนะจาก9 ครั้งเนี่ยคือน้อยมากเล่นดูวันนี้ดูเหนื่อยๆพูดตามตรงเลยครับชนะลูกนึงก็ดีใจแล้วเนี่ยอาร์เซนอลไม่ยิงเลยใช่ครับพี่สักกลินไม่ยิงเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยก็ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดถูกใจให้หน่อยขอสัก20 ไลค์นะครับเพื่อนๆรบกวนด้วย
won the duel. Yeah, absolutely. As a ball from Flecken again finds Pinnock, and Pinnock then finds Ben Mee coming to the left-hand side again. Jan held down the line, plays it off Tomiyasu, wins this side of throw. แล้วคือที่สำคัญอันว่ามันก็จะกดดันไปเรื่อยๆครับเวลามันยิ่งหวดเหลือน้อยลงเท่าไหร่อาร์เซนอลก็ยิ่งแบบกดดันมากเท่านั้นนะครับอาจจะมีตัวสำรองอย่าง NKT นะครับไทฮาวเวิร์ดลีดเนลสันจอร์จินโญ่ครับนี่ครับเพื่อนๆโอเดกาต้องกระตุ้นเพื่อนๆนะต้องทำอย่างเงี้ยโอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอะไรประมาณเนี้ยthis occasion, but I've got to say Mikel Arteta, them changes, they might have to come quite soon if they're going to have a big impact on the game. Thomas Frank is just beckoning. คิดถึงเลยครับเพื่อนๆถ้ามีโทมัสปาเต้นะมีฟาเบลเวล่านะเล่นได้ดีเลยนอนไม่ยิงเลย So this is a little slight change from the Brentford coach to try and just get more going in an attacking sense. Yeah, they've been a bit quiet in the attack so far, it's fair to say, as Zinchenko has the ball now for Arsenal. Zinchenko plays one into Ødegaard, and the Norwegian, with a nice touch, takes it forward and finds Saka on the right-hand side. Saka back to Ødegaard in a good position. Ødegaard plays one in, that's going to go out for a goal kick, and I actually thought that he might go for the ball on that occasion there. I believe it was Godos who was near it, but in the end, Ødegaard's ball was harmless, really, and Godos saw it out for a goal kick quite comfortably. Many nil-nils in the Premier League this season, have we? But 60 minutes gone, and nearly 60 minutes gone, and this one is struggling to find a source of inspiration right now. Yeah, well, Eddie Nketiah is about to come onto the field. Maybe he's the one, yeah. Eddie Nketiah, of course, a hat-trick in recent time against Sheffield United. 5 goals in the Premier League this season for Nketiah. Doesn't score many on the road, though, Eddie Nketiah. I believe his last away Premier League goal actually ยิงยากทั้งใช่อุตส่าห์ยิงได้ลูกนึงแล้วก็เสือกล้ำหน้าครับโดนยึดประตูคืนเนี่ยครับหยอดไปก็โธ่ไม่มีอะไร A little bit of a frustrating game as Jesus goes to close down. Pinnock who plays it forward, and it's Zinchenko who heads it back to his own goalkeeper. And I thought that might be going out for a corner, but in fairness, it does reach Ramsdale. บางทีการมีทอสซามันก็ดีตรงถ้าเล่นตำแหน่งมาเจลี่คืออะไรหรือว่าเพื่อนคือทอสซามันพร้อมโฉบไงมันโฉบเข้าไปได้เลยอ่ะแล้วคอยเข้าฮอตเสาสองได้แบบเยอะมากๆนี่เอ็ดดี้เคเทียนะครับเหมือนจะลงแล้วองเคเทียเรา Yeah, the ball's played forward towards Mbeumo against Gabriel, and Mbeumo's touch in the end just takes it out of play. Been a very good battle between them two, I'd say. Gabriel Magalhaes certainly came out on top in that battle in the game, but maybe that change from Thomas Frank, if he has maybe changed the formation up top, is to just get Mbeumo more involved in the game, because him and Visser have been largely anonymous, and of course haven't struggled much with that Ivan Toney, but in games like this, you maybe ครึ่งชั่วโมงเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว10 นาทีเท่านั้นนะครับอาร์เซนอลก็จะกดดันเยอะเลยอ่ะนี่ครับกองเชียร์เบนฟอร์ดก็โหกดดันเลยอ่ะกดดันแรมเดลเลยเพราะเห็นแรมเดลพลาดเนี่ยก็แบบว่าแทนที่จะแบบก็คอยกดดันคอยแบบเล้าหรือให้แรมเดลมันพลาดอีกอ่ะMbeumo up there with him, he goes to find Mbeumo and does. This is a real opportunity maybe for Brentford. It's a ball forward towards Visser, but Ramsdale comes and gets there. Good starting position again from Ramsdale, but good play from Brentford on the counter-attack. Yeah, it was on Yeka's final ดู ball. เหนื่อยๆดูทุ่มก็ช้าอะไรก็ไม่รีบงงไปหมดแล้วเพื่อนเห็นเกมนี้เล่นแล้วหงุดหงิดไม่ชอบเกมแบบนี้เลยมันดูช้าๆนี่เหนื่อย As the ball is now with Zinchenko, and Zinchenko finds Martinelli on the left-hand side. Martinelli back to Zinchenko, and Zinchenko has got options. He goes back to Martinelli on the left though. Martinelli in a good position, crosses one in. It's not a great delivery though. It deflects up in the air. Rice goes to get there. He's beaten to it. Onyeka with a wild kick up into the air. Ben Mee heads it away, and Rice retrieves the ball. It's a heavy touch. He wins it though against Norgard. แลมเดลดีมาก Nketiah's introduction is imminent, I'm sure, but Arsenal in possession now with Ødegaard, and Ødegaard plays 1-2. Trossard has been closed down. Zinchenko gets it back. Zinchenko goes out to Martinelli on the left. Martinelli in a good position, goes to go beyond his man. He's crowded out though, and that's going to be a goal kick. Very good defending. แหมชินเชนโกมาเล่นตำแหน่งทอซาแทนแล้วเนี่ย Martinelli again just lacking that little bit of positivity. เจาะยังไงดีไอ้เหี้ยแม่งแน่นไปหมดเลยมาเตลี่เปิดไปก็ติดหัวอีกเจริญเถอะครับ
high fives from his teammates. We're seeing Neil Mopai studying some ดิแคไลท์แข่งโป๊ก coaching sort of sheets on the sidelines. So maybe Neil Mopai กับตันทีมมาร์ตินโอเดกาดหลังเข้าจิงโก้ออกซ้ายไปที่กาเบรียลมาเตเนลลี่พาแล้วกระชากสุดไปสุดเส้นโถก็ไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้ยบักฮาต้องออกแล้วเพื่อนnow has it as well. He goes to play one in, not a bad delivery, and it bounces right in front of Ramsdale. Well, that one's a much easier take for Ramsdale, and he makes the catch quite comfortably. He rolls it straight out to Ødegaard, and Rice just in front of his own 18-yard box. Neil Mopai, by the way, has scored 2 winning goals against Arsenal in his career when he was at Brighton, both coming in the 1920 season, and the second one of that was a big bust-up at the end of the game with Matteo Guendouzi, people might remember, as ball's played out from Rice. A good ball to Jesus on the left-hand side. Jesus on the left now, goes back though to Zinchenko. And Zinchenko just slowed the game down for the time being. Brentford have enough bodies back. It's Rice who has the ball. He finds Ødegaard in space. Ødegaard out on the right-hand side to Martinelli, who switch flanks for now. Martinelli plays one in, and that's blocked for a throw-in instead of a corner. เอาหน่อย Yeah, getting good work. เรามีเวลาอีกเราอย่ายอมแพ้ fullback or wing back, is he? But he's done a very good job. They've got issues, haven't they, in defence this season, Brentford, with the injuries they've had to Aaron Hickey and Rico Henry. You know, the 2 guys filling in today really wouldn't be their first choices, but we've seen on those last 2 attacks, Godos shutting down Martinelli on one side, and then Janel stopping Martinelli crossing the other. They're playing really well, these 2. Well, the change is coming in. It's Gabriel Jesus who's going to be taken off with 25 minutes to play. Gabriel Jesus' race is run. It's not been the most convincing performance in the Brazilian, as Simon rightly says. He's been moving around a lot. ไปแล้วมาเตลี่ออกขวาไปที่มาเตลี่มาเตลี่มาอยู่ขวาแล้วเหรอ He's never been the most prolific goal scorer by any means, Jesus, has he? But I think that สลับแล้วเหมือนต้องสลับแล้วมาเตลี่มาอยู่ขวานะครับแล้วก็ซาก้าไปซ้าย for regular goals and stuff, and it's becoming a bit of a problem for him. Yes, I would say so. I mean, it's something that's เอ็ดดี้นะครับจะลงแล้วI really didn't have him down. I wouldn't have had him in my top 3 of players. กับเจสุดออกเลย At this point with Nketiah coming on, but obviously Mikel Arteta thinks that you know he needs a goal here with 25 minutes to go, and Gabriel Jesus isn't his choice to get one. No, he's been quite quiet in the game. Jesus obviously played a big part in the goal that was ruled out for Arsenal. It was his header which was denied, pushed up in the air by Flecken, and then headed in by Trossard. But if he just put that one in the net, Jesus, all of the controversy of VAR would have been avoided, I guess, because obviously the follow-up would never have happened. But Arsenal have been caught offside. Martin Ødegaard it was caught offside, and Flecken is going to take a free kick just outside, or just kind of vertical with his own. ก็เป็นเจสุดออกนะครับกาเบรียลไม่ใช่เจสุดออกแล้วก็เอ็นเคเทียนะครับลงแทนเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยโอ้ยล้ำหน้า ever loses the ball, does he, Declan Rice? He's been great, hasn't he, again tonight? Very, very good performance. Ball over the top towards. ไหลกันวันนี้นอนคือตื้อหมดแล้ว keeps it well. Good play, or say good play in the end. It's given away, but ถ้าวันนี้จบแบบนี้นะเพื่อนอานอนก็จะอยู่ที่3เหมือนเดิมอะก็แซงลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ไม่ได้อะถ้าวันนี้เราชนะเราก็มีโอกาสขึ้นที่1ได้เลยอะมีโอกาสสูงมากๆอะถ้าวันนี้เราไม่ชนะแล้วสเปอร์ชนะนะครับสเปอร์ก็จะแซงเราขึ้นไปนะเราจะตกอยู่ที่4 Saka goes back to Declan Rice, and Rice works it out to Saka again. And Saka on options, and he's got a lot of Brentford players around him. It's been a quiet game for Saka so far. He works it out to โหเอ็นเกเทียสวยตันแม่งเลยว้าRice goes back to Saliba again. A lot of เอาเว้ยสู้ๆเว้ยออกไปนะครับจะลงแล้วไอ้ตัวแสบ Zinchenko finds Martinelli. Martinelli chance to cross, does cross, not a bad limit. Nketiah goes to get there. Really good defensive header from Ben Mee. I thought Eddie Nketiah was going to get on the end of that, but Ben Mee, really good defensive header to concede a corner. Yeah, he's in the perfect position to beat Nketiah. Nketiah is trying to just pull off his shoulder. Ben Mee recognises the dangers, backpedals, and gets that clearing header behind for this corner. Really good defensive header from Ben Mee. Right place at the right time there from the experienced centre back. เจาะไม่เข้าอ่ะเพื่อน
will get another bite of the cherry from a corner. เหี้ยแม่งแน่นไปหมดเลยอะ Plenty of these in the game, it feels like at this เอา point. สู้ๆเราเอาไปจะช่วยครับเพื่อนๆแฟนเชนอนเราจะช่วย Is headed into the back of the net by Gabriel, but the whistle had long gone. I think it's เบนฟอร์ดก็ตั้งรับให้ดีอะ altercation with Yorma มาเตลี่เปิดอีกแล้วเรียบร้อยเอ็นกิเดียวโอ้โห Everyone had stopped in fairness, so there'd be no controversy in that one. And well, the referee calling both players over to have a bit of a word. Yeah, so it was something that happened off screen. We couldn't really see what the incident was, but clearly the game เย้ย stopped เป็นมี by the แม่ง time มง the ก่อ ball's น headed in. And like I say, Brentford players have pretty much stopped playing. Just the Arsenal players were looking for the ไม่ goal รู้แต่มุม there อี on กเว้ย that corner, so they'll try again, take two. เอาเว้ยเราช่วยสู้ Referee will allow Saka to take the delivery. I think eventually, though, he's still talking to one or two players inside the area. I think actually. เอ้า Goals conceded from corners, headed goals. Brentford joint second in the list with Bournemouth and Nottingham Forest with 5. Only Sheffield United with 7 have conceded more. Saka with the delivery, and it's not well. I say it's actually a pretty poor one from Saka. It's straight into the arms of Fleck, and that actually surprises me, to be honest. I think Brentford have defended very well from set pieces in this game. Whether that's Arsenal not putting enough on them, but either way, Brentford have defended well enough. And that being said, we're 3/4 of the way through what's a goalless game so far, and it will be Simon Bowlers take us through to full time. Yeah, after what seemed an age, Flecken has finally cleared the ball from hand, so maybe there's a bit of game management going on from the Bees now as we enter the final 21 minutes. That's good chasing. ก็จะเหลือเกือบ20 นาทีแล้วนะเพื่อนๆก็ยัง0-0นะเหมือนเดิม Well, the Brentford fans, they believe, they know เอาไป their team can ให้เต็มที่ hurt Arsenal เด็กแคไลท์ in ways that Arsenal ช่วยหน่อยไว้เด็กแคไลท์ know all about fear. แบกเกมหน่อย Wow! It's 0-0 and the game could go either way. Pinnock plays it back Wow. pass now to Flecken on the edge of his box, gets it on his right foot. It's closed down by Nketiah, but then it sweeps it away. It's a good pass actually that finds Yarmoliuk on the halfway line. He moves forward, the Ukrainian, and then goes backwards. There was no option to play it forward back to Ben Mee. Arsenal haven't found a way through this Brentford defence other than that disallowed goal towards the end of the first half. Flecken to Norgard and then on to Pinnock. He plays it back to Flecken again. They can't be playing too many of these back passes and putting the keeper under pressure because he's almost lost it here. ลอนดอนดา That ร์ was บี้ risky. He gets away with แม่ it. ง Now เป็น Pinnock ไร does put his จริงๆดอน foot ดาร์ through บี้ the นี่ส ball, ถิติ but เรา finds มัน a nice ดี pass. มากนะ And chance London there for Derby a เนี่ย cross now to take it into space and cross the halfway line. He runs Arsenal plays เรา it ไม่ over แพ้ the ลอนดอน left ดาร์บี้ line. มาเยอะ Goes หลาย inside นัด out to แล้วนะ Yarmoliuk, who goes with a shot วั and นนี้ this เรา one ก็อย่า straight แพ้ down Ramsdale's throat. Good เสมอ handling. ก็ไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียว ลุ้นกันต่อไปครับถึง20 นาทีสุดท้าย สู้ๆเว้ยอันนอนเรา ให้กำลังใจตัวเองไปงั้นแหละพี่เพื่อนๆพูดตามตรงเครียดจริงๆเครียด And in the end, though, Ramsdale with a simple catch on that occasion, then he gets not the nicest ball back from Rice, but he clears it away. Ramsdale either way. เอายิงโอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแล้วโอ้โหเฟคเคนเกือบพลาดแล้วเพื่อนๆประตูเบนฟอร์ดเย้ยแม่งเผยยืดขาแม่งอินไปหน่อย Might be another one coming his way now as Norgard's looking at Flecken, but in the end he decides against it and plays it to me, who just punts it down the line. But there was a bit of fade on that one, a bit of slice, and so it goes out for a throw, and that will give Thomas Frank a chance to make this double change. So he's going to send on Neil Mopai. And I think the other player coming on as well is Baptiste. Might well be Shandon Baptiste, yes. I think this is one of the players coming off, so that will, of course, probably be for Neil Mopai. And โอ้โหอะไรวะนอนเราเอ้ย back maybe for him. He had a bit of a torrid spell, didn't he, at Everton, which I believe is still his parent club. He's on loan, of course, at Brentford again. And เพื่อนพี่ๆฝากหน่อยนะครับเพื่อนๆฝากกด Subscribe หน่อยนะตอนนี้อีก10ผู้ติดตามเลยครับจะถึง 2,000 แล้วครับพี่ๆเพื่อนๆช่วยหน่อยนะครับ Still finding his way in the game, but I thought he had quite a good game actually, and could be pretty proud of his display today. This one's headed away by me from the Arsenal throw, then collected by Rice edge of the box, sends it back to Zinchenko, who tries a shot that's well charged down by Onyeka. It deflects away for a corner. Yeah, it's good defending, a good effort from Zinchenko. I mean, Onyeka really putting his body on the line, to be fair. They're running through, and that's actually, I thought it actually might have hit him in the face, but it was actually on the side. Onyeka, but yeah, good defensive work from Onyeka on that occasion. Zinchenko scored a brilliant goal before the international break, so his confidence might be a bit high in the shooting department, and had a go there, but that one is charged down. Ukraine got absolutely sawn off, didn't they, in the Euro 2024 qualifying, didn't get a penalty
in stoppage time. I think it was against Italy that looked to absolutely stonewall. So it's Trossard to take the corner from the Arsenal left. This one's in swinging towards the near post, headed away by Pinnock. And then ยิงอย่าเตะมุมเลยยิงมั่งยิงไกลมั่งไอ้ห่ายิงให้มันรู้จังนับมั่งไอ้ห่ากดเลยอะ Trossard was going to take, and then in the end he's thought better of it and left it to Zinchenko. He trots into the penalty area. Rice has made a run, and he gets it now. Edge of the penalty area, left-hand side, back from Zinchenko to Gabriel. And Rice once more. Starting to take over the game a little bit now, the former West Ham captain. Arsenal retain possession. Tomiyasu has been forced backwards by pressure from Baptiste. Now into Rice again, who turns on the halfway line, gets 5 yards of space, and plays a nice ball back to the right for Tomiyasu. Inside it goes to Saka. Again, he's just squirmed away there from Onyeka. Then there's a good challenge by Norgard on Ødegaard, who stayed down after that tackle. The ball falls to Neil Mopai. Mopai's got no support around him, though. He's going to try and take on Saliba, but his countryman wins that duel and comes away with the ball. Ben Mee, though, has got a foot in and pokes it towards Mopai. This is untidy from Arsenal. Mopai running towards the corner flag now. เหลือวัน16 นาทีนะครับจะเหลือ15 นาทีสุดท้ายแล้วอ่ะก็ยังเหมือนเดิมอ่ะต้องเปลี่ยนตัวไหมอ่ะเราอ่ะไปฮาวเวิร์ดลงไหมก็ยังมีลูกหมากเด็ดๆบ้างเมเดลี่ออกเอาใครฮาวเวิร์ดลงอ่ะผมว่าเยอะโอ้ยไม่กาดjust back from injury, isn't he? The Norwegian Mr. นี่ครับเนี่ยซาลิบา 2024 qualifiers over the international break. เอาชิบหายแล้ว As Arsenal going to restart with that free kick from the trip on Tomiyasu, and it's going to be taken by Aaron Ramsdale. He's just 5 yards outside his penalty area. He sends this one long into Brentford territory. Heads go up, but it's onto the chest actually of Nketiah, then collected by Baptiste. But his pass a bit short, and it falls to Arsenal. Saka tries to poke it on. He's gone down looking for a free kick, but Mee stands tall and then boots the ball away. This is a chase for Mopai with Saliba, but Saliba just too quick for him. Gets his body in the way, but Mbuemo's over to help him. And there could be a 2-on-1 here, which Brentford have profited from, with Mopai taking over now. Mopai trying to feed it back towards Mbuemo, but this time Gabriel does well. The two Arsenal defenders say none shall pass. In the end, they win a goal kick by kicking it off feet of Mopai. Yes, good play from both Saliba and Gabriel. Originally, Saliba comes across way too quick for Mopai, wins it, but so sloppy from Arsenal down the other end, though, wasn't it? They win the ball back, and Nketiah and Saka get in each other's way. They're not sure who wants the ball, and then Arsenal lose it. Brentford try and play it on the counter-attack, which might be a theme in this last 15 minutes. But eventually, though, Gabriel and Saliba both... เราไปแย่งกันทำไมล่ะไอ้บักฮา Arsenal defended well when called upon, but the Brentford still carry a threat. Yeah, it's all still in the balance, this game. A little nudge there by Saliba on Mopai, but the ball goes up towards Mbuemo. Does really well under pressure, tries to play it back to the Frenchman, but again, he's struggling for pace here. And he's done well there to keep the ball in, but only to the benefit of Saliba, who knocks it back to Rice. Oh my God. Square one again. Long clearance, left-footed by Rice, up the field, looking for Nketiah to chase, but he's eased off it there by Pinnock, who pumps it back into Arsenal territory, chested down by Zinchenko. Neat the footwork from him to find Rice. And now Zinchenko, he's giving it away this time to the ever... แก้ไงดีครับเราเนี่ยเพื่อน Finds Mbuemo edge of the box, and Mbuemo now driving forward, slips it into Norgard's feet, great skill, and then attempted shot. I think it was Aya actually got the shot, but Mbuemo still going with the cross to the back post, and Mopai gets a header in. What a clearance off the line from Zinchenko. Still a chance for Brentford, and it's poked wide by Mopai. I think a foul might have been given anyway, but absolutely brilliant defending from Zinchenko either way, and that was a real threat. That had no right to get to where it did, though. It was Zinchenko who lost it poorly originally, and Mbuemo does well, and then he plays it in, and then Aya has the shot, it's blocked, and then it's Mbuemo's ball. It's a really good one. The header, I think a foul might have been given on Tomiyasu, but either way, what a clearance from Zinchenko that was, and excellent goal line. It's his error originally. เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย Clearance off the line either way, whether it would have counted or not. Yeah, Zinchenko didn't know, did he? เสียบอลไปแล้วนอน He กู just used those defensive instincts to get on the line and make a second goal line clearance in the game from an Arsenal point of view. เหี้ยใครวะ Goalless with เหี้ยใครวะช่วยไว้อ่ะ the goal kick. โอ้โหอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก Started that, so anyway, Arsenal picked it up, but it's won back by Janelt. Falls to Mee. Mee finds Janelt again on the left-hand side, chips it forward.
onto the chest of Onyeka. He's had a very good game, the Nigerian, but he gives it away this time to Rice. But he's fouled Rice as well, so it's a free kick to Arsenal just in front of the dugout. เหี้ยเกือบแล้วไง Substitute ready to come on. I think it's Kai Havertz. It is Kai Havertz, yes. I mean, one goal you mentioned so far, a penalty against Bournemouth, so a big bit of an ask for him to come on. But I mean, obviously, been a bit of a criticised figure this season from Arsenal fans. So what a way to warm yourself to them by scoring a goal in this game when Arsenal desperately need one. Bukayo Saka getting no change out of Janelt again. In fact, that's come off the England winger, who's been very subdued in this match. It's going to be a Brentford throw. ปนอนเรา Quiet Bukayo Saka in this game. ต้องเปลี่ยนแล้วว่ะเพื่อน Credit to หมดมุกอ่ะดูเดคไลท์ดิดูเดคไลท์เล่นดิโอ้โหเพื่อนนี่ครับไคฮาวเวตนะครับจะลงแล้วต้องลงแล้วไคฮาวเวต Never for long, is it? And that's the hallmark of a good manager, that he's able to pick his team up off losing spells and get them back on track. Yeah, he's a fantastic manager, Frank. I think that the job he's done at Brentford has been absolutely brilliant, and obviously 2 seasons in the Premier League now feels like Brentford have been in this division for a lot longer. They've been a breath of fresh air to the division, and he's been a big part of that, Frank. But Arsenal โคตรตื้อโคตรตันเลยวันนี้ There's Kai Havertz, the substitute now, twisting inside the penalty area, trying to get across him, but just 3 defenders there to block the cross, but it's given away straight back to Odegaard. It's played to the edge of the penalty area now, and Trossard's weighing up a shot, but he's just taken too long. Now he feeds it wide to Zinchenko. เอาละครับเพื่อนๆมาเดลี่ออกนะ Good feet gets it back to Rice, who strikes low, and it's just wide of the near post. Oh, I thought Declan Rice's name was up in lights there. It's a really good strike from Rice. It's just low. I think it might have taken a deflection, and it might have gone out for a corner actually, but it's not a bad effort. It's laid back to him, Rice. The shot comes in. Does it take a nick? It does take a little bit of a nick, and it goes. Well, I don't think the nick really does anything for where the ball's going to go, but either way, it's a corner. But that is close from Declan Rice, and Flecken was scrambling, but the ball trickled wide in the end. And so it will be a corner. Brentford do concede a lot of corners, and this has again been an occasion where there's been a lot of shots that have either been blocked wide or saved wide. Robinson's getting in amongst the throng of bodies in that Declan Rice ต้องเอาหน่อยเว้ย the law down too, and also his man marker Onyeka just telling him to โหไล่ยิงสวยด้วยเพื่อน right in front of Flecken. เนี่ยโหเหี้ยถ้าไม่ฉลับ Onyeka is trying to sort of guard him like a basketball player, really, with his arms around his waist. แต่มุมครั้งที่ 8 แล้วครับเพื่อนๆนอนเรา corner to be taken. There's a move to the near post from Havertz. It's gone over him though, headed away by Brentford. In fact, the referee spotted a foul, and he gives Brentford a free kick. That's poor from Arsenal. You can't be doing that in that position. I think it was actually Havertz who came across his man and just pretty much left a bit of an elbow in maybe, or an arm, but it's really, really poor though from that. It's not a great delivery as it is, but when you're giving away free kicks, when you can't afford to be doing that, and the interesting thing is we saw on that graph then, Brentford have had 1 corner in this game, and on that corner, you remember their tactic when they surrounded everyone on Ramsdale? That would have been something Frank has been hoping to implement in this game, but unfortunately Brentford just haven't had the chances to do it because they're lacking corners. Yeah, it's yeah, it'll be interesting to see if they did get another corner. As this long goal kick from Flecken is headed away by Havertz, controlled well by Nketiah. Picked up by Trossard, left-hand side, chips it forward, looking for the England striker again, headed inside, chance for Bukayo Saka, but he's smuggled away by the Brentford defence force to Tomiyasu, and now fed wide to Odegaard. He knocks it back central, left by Zinchenko, out to Trossard. They've got bodies in the box. Here comes the cross from Trossard. Great play by Flecken over the head of Havertz. A safe pair of hands sorts it out for Brentford. Brilliant pair of hands, as you mentioned on that occasion. It's delivery, it's in towards Havertz. It's not a bad delivery. Havertz just can't quite grow enough on that occasion, and Flecken comes. Really good goalkeeping. To be fair to Flecken, he's not actually had much to do in this game, to be honest, but what he has had to do, he's done really well. He's looked far more convincing in this game than games I was seeing him in the first 5-6 Brentford games. Yeah, his ball's flicked on and it's cleared away by Arsenal. It does take time, doesn't it, from a goalkeeper coming from overseas to adjust to the Premier League, I think. You know, you see Arsenal signed David Raya, who knows all about the Premier League from playing with Brentford, so that's quite a safe one. But then when you sign a goalkeeper from the Bundesliga, it maybe takes them a bit of time. I think maybe the adaptation period has now been fulfilled for Mark Flecken. He's been very reliable this evening. So we've got a throw in on the far side to Brentford. It looks like Ethan Pinnock is, no, he was winding up for a long throw. He plays it short instead. It's going to be chipped in to the penalty area where Mee rises. It's headed down. Might fall here to Baptiste, but he's just scrambled away by Arsenal
and Saliba. This one is intercepted by Onyeka towards me, flicks it on, looking for somebody to get on the end of it. Ramsdale's come and he claims in front of Mbuemo, rolls out as Arsenal try and find a winning goal in this match with 8 minutes plus stoppage time to go. Declan Rice driving them forward. He's got an option to play it to the left, and Trossard, who picks it up now. On it goes to Havertz, who's run the channel, but he's shown too much of that one to Godos, and Brentford clear out for a throw. Yeah, I mean, Havertz again been nudged off the ball there. I want to say as well, some of the Brentford players have worked their absolute socks off in this game. It's been a real team effort, this, and if Arsenal come forward though, so we'll cut off. Yeah, with Declan Rice again, out to Trossard. Trossard skips his way into the edge of the penalty area, knocks it back. แลมเบลดูมั่นใจขึ้นเยอะนะเพื่อนแลมเบลดูมั่นใจแล้ว But though was it? I thought ไม่ฝ่อแล้วไม่ฝ่อ they're always difficult to going in, but it does have Flecken slightly scrambling, but not the worst effort from Saliba, but still nothing to really test Flecken, and that clock is ticking very fast for Arsenal if they want. Take a point. เอา They certainly would จินชิงโก้เปิดเข้าไป haven't created really anything โอ้โห in the first 45 minutes of on the front foot in the second half. Brentford. Absolutely, they've done well in certain areas, but I still think Arsenal have been the better go forward. But I also think that, you know, I think Arsenal, though, when they have gone forward, it's there because Zinchenko has taken an age over the throw-in, but it's fallen nicely for Arsenal. Got a 3-on-2 break, and it's fallen to Nketiah, edge of the penalty area. Nketiah looks up, goes for goal, straight at Flecken. Wrong option. Got to play that to Bukayo Saka. He's in acres of room. What is Nketiah doing there? That's a poor decision from the number 9. I mean, obviously in that position you might want to take the ball on, but look at the space that Bukayo Saka ends up in, and he's even got a man behind him. น่าจะยากกว่านั่นเราอ่ะเพื่อน Either Saka or Ødegaard. It's a wrong option from Nketiah, and it's an easy save for the goalkeeper. That is poor from Nketiah in the end. They might be left to rue that missed opportunity, Arsenal. To let it bound. อ้าวเฮ้ยไปแล้วไปเอ็นเกเทียปั่นโอ้โหไม่ส่งวะโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย They put pressure on Arsenal. Havertz, Trossard. โอ้โหเพื่อนไอ้เยี่ยนอ่ะทางซ้ายก็โล่งโอ้โหอะไรของมึงอ่ะเอ็นเกเทียมึงจะห่วงยิ่งทำไมTo your right, he's got to play that pass, and it's the wrong decision. And like you say, that could be the one that Mikel Arteta rues most when the final whistle comes. He's the one last twist in the tail with Ødegaard picking it up just inside the centre circle and shifting Arsenal onto the right-hand side now. Now Tomiyasu, he's got Saka to get involved maybe as well now. Now Rice, he's driven on, beat the man. Plays it back inside to Tomiyasu. กดไม่ได้ฮะนั่นเรา Corner of the penalty area again. Saka not really making a big song and dance. นี่บุกโยซาก้ากูแม่งก็แผงลิ์ไม่ออกเลยว่ะ Headed away by Pinnock. As Arsenal pick up the second. Brentford formation. Very well marshalled. I must admit, fantastic defensive performance from the Bees so far. Here's a cross. No, it's not a cross. He feinted to cross, and now they've had the ball really now for the best part of 2 minutes, but haven't really found a way through. Again, it's cleared by me. Headed back by Arsenal. Volleyed forward. Yeah, เหลือประมาณ3 นาทีกว่าๆนะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ in the last few minutes. That's
he just isn't allowed that shot by some tight marking from the Bees players. Now Ødegaard ไลท์แม่งดูแบบดูเก่งอ่ะเพื่อน Tomiyasu โอ้ brings it โห down and delivers a nice pass out towards Trossard. They're just probing here. Fatigue factor though, Brent. Do look a little bit. It's leggy now. Yeah, that ball for Tomiyasu, it actually deflected to him, which I think really put him off, really, and really like, you know. โอ้โหเอาเว้ยซาก้าเนี่ยไม่มีโอกาสยิงเลยเพื่อนมุมเนี้ยลุม3เลยอ่ะเนี่ยโดนลุม2ตลอดเลยเอ้าผมมีโอ้โหเย้ยoffside on this one. What a ball from Bukayo Saka. It was Kai Havertz. เอาหน่อยเว้ย World of confidence. เดคไลท์ออกขวา It's a really good โอเดกาดบุกไปโยซาก้าเปิดเข้าไปเป็นอย่าบอกนะเป็นใครฮาวเวิร์ดไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วเป็นใครไม่เป็นน่ะไอ้เหี้ยเป็นใครฮาวเวิร์ดวะโอ้โหขอบคุณครับไอ้ฮาวเวิร์ดโอ้โหกูลืมเลยมึงเคยทำอะไรมากูลืมไปหมดแล้วกูไม่ด่ามึงแล้ววันเนี้ยโอ้โหเพื่อนHavertz goes low. It's a very good header by Kai Havertz. I know it's close, but it's low, so it makes it hard for the goalkeeper to keep out. And what a massive goal! โอ้โหขอบคุณครับโอ้โหจักรินอนนมาแล้วครับพี่บีนเพื่อนอนนำดูเว้ยโอ้โหแล้วเป็นใครฮาวเวิร์ดด้วยที่สำคัญอ่ะใครฮาวเวิร์ดครับใครฮาวเวิร์ดน่าจะประตูเรียกความมั่นใจได้เลยอ่ะเพื่อนฮาวเวิร์ดยิงแล้วเว้ยแล้วยิงแม่งประตูสำคัญด้วยที่สำคัญเหนื่อยมา90นาทีเหนื่อยมา2ชั่วโมงพี่รวมทดเวลาด้วยเหนื่อยมาเกือบ2ชั่วโมงโอ้โหat least 4 or 5 because of the incidents in this second half. Here's a cross into the penalty area, which is headed away by Zinchenko. 4 minutes. 4 minutes is the official timing on that one. So Brentford have to get the ball forward now. เฮ้ยทด4 นาทีเองโอ้โหout to the left-hand side. This one. ฮาวเวิร์ดพุ่งง่วงนอนยิงจนได้ใช่ครับพี่อันนอนต่อแพงไหมเนี่ยพี่วันเนี้ยต่อครึ่งควบเลยเหรอครึ่งลูกครึ่งควบ So Zanka has come on as well. Matthias Zanka Jorgensen has come on. He'll add a bit of height on these aerial balls into the box. He's come on for Godos. This one aimed towards the near post for Aya, but Aya was fouling Tomiyasu and the free kick's gone Arsenal way. They're 2.5 minutes from going top of the table. Absolutely. I mean, I think that was a blatant foul. You could kind of see all along. Aya kind of had a bit of a hold of Tomiyasu, brings him down, and it's a ลูกเดียวต่อลูกเดียวต่อครึ่งลูกใช่ไหมครับพี่ครึ่งลูกก็น่าจะกินได้สบาย 5 minutes earlier, maybe Brentford could have picked up. But the problem at this point, obviously, is that Arsenal. แต่เห็นวันนี้น่ะเล่น It's a long way back now for Brentford, but they've played really well, Brentford, in the game, and they shouldn't. They're not much going to be taken away from their performance, but inevitably they're going to come away with nothing, and it's going to be a vital 3 points for Arsenal as it stands with only 2 minutes of the 4 to play. So double change here for the Gunners. Fabio Vieira and Ben White come on. And Martin Ødegaard and Bukayo Saka come off. This just protecting his assets now, isn't he, Mikel Arteta? And also looking to bring some fresh legs, fresh energy. Also a bit of aerial prowess onto the park as
look to secure the โอ้ result. โหนำได้โคตรดีใจเลย From the Spaniard. Yeah, I think so. I mean, Ben White obviously often favoured at right back, but on this มี occasion, ใครเล่นดีจัดวันเนี้ย Tomiyasu in the last few games. So Tomiyasu winning his place back, and Arsenal though with still some defending to do. Yeah, he had a slight role in the goal as well, didn't he, Tomiyasu? It was his, I think, pass that found either Ødegaard in the move that finally went to Saka. Here's a cross from Brentford to the far post, and a good claim by Aaron Ramsdale. Ramsdale flapped it, so เป็น thankfully ไว้ลงแล้วเว้ย confidence for Arsenal certainly picked up, and he comes there. Ramsdale, he could have easily dropped that ball or made a hash of it, but in fairness to him, it's decisive. He comes out and does really well, and his teammates surrounding him kind of sums it up. Does he keep his place for the next game? He's looked like he's got a clean sheet. อาแวดยิง You don't change your winning team, do you? No, absolutely. Well, maybe that's another headache for Mikel Arteta, perhaps. ก็แบบนี้เว้ยนอนเราจะขึ้นจากฝูงแล้วเว้ย1 อาทิตย์ก็ยังดีฤดูกาลนี้เรายังไม่ได้ขึ้นจากฝูงเลยนะไม่ได้ขึ้นจากฝูงแบบโอ้โหแรมเดลเฮียเอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบหลุดมือ ผมชอบอาร์เซนอลตรงนี้แหละของทีมของอาร์เตต้าเนี่ยผมชอบความให้กำลังใจของนักเตะเนี่ยแหละให้กำลังใจแบบคนอื่นทำผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ไม่ไปว่าไม่ไปทำสีหน้าแบบโกรธเลยนะเพื่อนตอนแรมเดลทำพลาดก็ไม่ได้โกรธนะมีแต่คนไปให้กำลังใจด้วยมันต้องชมเลยดิแคทไลท์ลูกแรกที่ไม่เสียประตูThis time, as the referee looks at his watch, there's still just enough time if Brentford for one. Fans, Arsenal players all employing the referee to blow the whistle. โอ้โหแคทไลท์กูแม่งพลิกหัวหมุนเลยว่ะ But they're going to have to face one more long throw here from Ethan Pinnock. Yeah, danger, Ethan Pinnock. Do you think Arsenal took a little bit of time taking a free kick? อ้าวเหี้ยไปลื่นอีกเอ็นเกเทียกู Throw into the near post. It's not a great one though, and it's going to go all the way through to Ramsdale, and that should be that. The referee puts the whistle to the lips. Ramsdale still hasn't got rid of it, but the referee has now blown up. It's all over at the G-Tech Community Stadium, and Arsenal go top of the table with a 1-0 victory secured by that late goal from much maligned substitute Kai Havertz. ยังไม่หมดอีกเหรอหาตำแหน่งเจอเนี่ยไม่ตัวสำรองเนี่ยจ่าฝูงแล้วเว้ยชนะว่ะโอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆ40 กว่าคนนะครับนอนเราขึ้นจ่าฝูงแล้วครับเพื่อนWhether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. มันไปกอดลูกรักว่ะโอ้โหเดต้าพี่ได้เห็นไหมโอ้โหเดต้าไปกอดลูกรักใหญ่เลยว่ะโอ้โหเดต้าบอกทำได้แล้วเว้ยไม่โดนด่าแล้วอะไรประมาณนี้เดต้าบอกกูไม่โดนด่าแล้วเอามึงลงบ่อยๆเนี่ยกูโดนด่าประจำเลยใช่ไหมครับพี่ตาบอกกูไม่โดนด่าแล้วดีใจครับพี่เพื่อน Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็ผลจากอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นะดูตารางคะแนน
นี่ครับเพื่อนๆก็ผลจากอาร์เซนอลชนะวันนี้นะครับก็ขึ้นจากฝูงนะ13 นัดชนะ9เสมอ3แพ้1นะครับมี30 แต้มนัดต่อไปอาร์เซนอลจะไปเจอวูฟนะงานง่ายแล้วนอนเราแล้วนัดต่อไปครับซิตี้ต้องไปเจอสเปอร์ไงก็ไปตัดแต้มมาเองอีกก็ดีก็เราคืนวันที่30นะครับเพื่อนๆคืนวันพุธนะเราจะไปเจอลองนะอาร์นอลเราในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะถ้าเราชนะนัดนี้เราก็เข้ารอบแล้วสบายแล้วแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ4 ทุ่มในคืนวันเสาร์นะครับเจอวูแฮมป์ตัน4 ทุ่มแล้วก็นู่นนะครับวันที่6โอ้นี่แม่งเริ่มเป็นเดือนหน้าแม่งเป็นสัปดาห์คฤโหดแล้วแม่งเตะบอลเตะกันบ้าคลั่งเลยพรีเมียร์ลีกยูฟ่าอะไรเนี่ยก็นู่นนะครับเรายังไม่เจอทีมใหญ่อีกนานนะครับนู่นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราถึงไปเจอทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเพื่อนเราเจอทีมใหญ่เราเจอกันครบแล้วนี่ใช่ไหมครับอ๋อเรามีเจอวันที่24เจอลิเวอร์พูลไปเยือนแอนฟิลด์ทีมใหญ่ทีมสุดท้ายในบิ๊กซิกเพราะนอกเราเจอหมดละเจอเชลซีเจอแมนซิตี้เจอสเปอร์เจอแมนยูนะเราเจอมาหมดแล้วเราถึงวันนี้มันจะตื้อๆตันๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ผ่านไม่ได้เราก็โอเคครับขอไม่ชนะเถอะจะชนะยังไงก็ไม่รู้แต่ขอให้ไม่ชนะเถอะพี่ๆเพื่อนเราก็สบายใจก็ได้ประตูจากไคลฮาวเวิร์ดด้วยที่สำคัญไม่สุดยอดจริงๆในแกนไลน์นี่แม่งไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนๆเป็นอะไรที่มันแบบโคตรคุ้มเลยเพื่อนต้าแม่งคิดโคตรถูกเลยแม่งซื้อได้แค่ไลน์เนี่ยก็เนี่ยครับ1-0นะครับได้ประตูจากไคลฮาวเวิร์ดOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? เห็นอะไรกันบ้างครับพี่วินเพื่อนก็พิมพ์คอมเมนต์พิมพ์แชทกันมาได้นะครับก็สถิติต่างๆนะครับระหว่างคู่นี้นะที่เกิดขึ้นเนาะก็ครองบอลไปทั้งหมดอาร์นอลครองบอล64นะครับเบนฟอร์ด36โอกาสยิงของอาร์เซนอล15 ครั้งนะเข้ากรอบ4ของเบนฟอร์ดโอกาสยิง9 ครั้งเข้ากรอบ3อัตราการผ่านบอลของอาร์เซนอลก็ผ่านบอลไปทั้งหมด503 ครั้งนะผ่านบอลสำเร็จ412 ครั้ง 82% นะส่วนเบนฟอร์ดผ่านบอลไปทั้งหมด294 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ190 ครั้งก็ 65% เท่านั้นนะตัวไม่เหลืองนี่ก็ฝั่งละ1 ใบนะครับมุมนี้อาร์เซนอลเตะไป8เลยนะครับเบนฟอร์ดเตะแค่1 ครั้งเองคืนพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆเรามีนี่ครับคืนพรุ่งนี้เรามี2 คู่นะครับก็มี3 ทุ่มนะครับสเปอร์เจอแอสตันวิลล่านะอันดับ4เจออันดับ5ด้วยแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ5 ทุ่มครึ่งกับแมนยูพรุ่งนี้เราไลฟ์2 คู่นะครับพรุ่งนี้เราก็ไลฟ์2 คู่นี้กันแล้วก็ในคืนมันไนท์เดย์ก็มีฟูลแลมกับวูฟเ
จะหลับอยู่แล้วฮาวเวิร์ดทำกูตื่นเลย จริงเหมือนกันพี่โอ้โหว่าผมก็จะหลับเหมือนกันให้ฮาวเวิร์ดมาทำตื่นเฉยเลยเนี่ยทำท่ามิกกี้เมาส์ซะอีกฮาวเวิร์ดไม่ได้เฮียมันก็แปลกนะเพื่อนมันเป็นนักเตะที่หาตำแหน่งไม่ได้แม่งไปเล่นทีมชาติเยอรมันมาใช่ไหมมันก็โดนจับไปเล่นแบ็คซ้าย2 นัดที่มันจะบายกว่าเลยไอ้นาเกลมันอ่ะเพื่อนแม่งจับฮาวเวิร์ดไปเล่นแบ็คซ้ายเฮียโคตรบ้าOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. ก็นอนนี่ครับพี่เพื่อนพรุ่งนี้ผมมีงานตัดเลี้ยงแต่เช้านะครับพรุ่งนี้มีลูกค้าสั่งของด้วยแต่เช้าที่ร้านลูกค้าสั่งจัดเลี้ยงนะผมต้องไปเตรียมอาหารกล่องให้เขารอล้างแขนลองให้ได้จริงพี่รอมากเลยในวันคือวันพุธนะมาลองกันนอนนี่กะครับพี่เพื่อนมาพักผ่อนนะจะตี 2พรุ่งนี้ผมมีจัดเลี้ยงแต่เช้านะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำจัดเลี้ยงพรุ่งนี้นะครับมีลูกค้าจ่ายมาจำมาแล้วด้วยเดี๋ยวตื่นไม่ทันเดี๋ยวลูกค้าโวยวายที่ร้านเอาโอเคนะครับพี่เพื่อนก็วันนี้สบายใจนะครับอาร์เซนอลเราชนะก็ถึงจะยิงได้ในนาทีที่89แต่ก็โอเคครับยังยิงได้ก็ถือเป็นความปลดล็อกอะไรบางอย่างด้วยในที่สุดไคลฮาวเวิร์ดก็ยิงจากโอเพนเพย์ได้แล้วนะครับจุดเด่นของเขาเลยลูกโมงใช่ไหมครับก็ดีใจครับเพื่อนๆเล่นตื่นเลยเล่นนอนไม่หลับบ๊ายบายครับพี่ก็ก่อนจัดการนะครับฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยครับเป็นแอด Score 365นะครับพี่แล้วก็พี่ท่านอื่นนะครับฝากแอด Score 365ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์แล้วฝากกดติดตามให้หน่อยครับตอนนี้ช่องของเราจะถึง 2,000 ซับแล้วครับเพื่อนๆเหลือ9 ซับสไครต์เท่านั้นนะครับฝากพี่นะครับกดเพื่อนกดซับหน่อยนะครับเหลือ9 ซับ9 ผู้ติดตามเท่านั้นจะถึง 2,000 ซับแล้วครับพี่ก็ฝากด้วยนะครับก็ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือเป็นแฟนทีมบอลทีมอื่นนะครับก็มาดูบอลด้วยกันครับเหมือนเพื่อนดูบอลกับเพื่อนน้องดูบอลกับน้องแล้วก็พี่ดูบอลกับน้องนะครับก็เรามาดูบอลเชิงเฮฮากันไม่มีซีเรียสครับเราก็เหมือนเรานั่งดูบอลที่บ้านนะครับก็ดูคนเดียวมันเหงาก็มาดูกับผมก็ได้ครับพี่เพื่อนก็ก่อนจากกันนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพี่ท่านใดสนใจซัพพอร์ตโดเนทก็เลขบัญชีพร้อมเพย์นะครับได้ทั้งทูนี่วอลเล็ตแล้วก็พร้อมเพย์ในแอปโทรศัพท์หรือไม่ก็แบ็กกลับไปมีที่เป็นรูปหน้าจอไลน์นะครับมี QR Code ให้พี่ท่านได้สแกนนะครับก็สแกนกันมาได้ครับซัพพอร์ตกันมาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆจริงครับเดอะแบกเลยไลน์ใจแม่งของจริงที่เพื่อนเดี๋ยวผมต้องมานั่งทำคลิปไลน์แล้วผมประทับใจในแค่ไลน์มากเลยเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปไลน์เป็นพวกเล่าเรื่องนะของที่แค่ไลน์เนี่ยผมจะมาทำแล้วผมจะอัดแล้วผมจะมาปล่อยให้พวกพี่ดูนะครับก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ติดตามรับชมนะขอบคุณพี่ๆมากครับที่ดูอยู่นะ10 กว่าคนไม่เป็นไรครับดูน้อยดูเยอะไม่ได้สำคัญอยู่แล้วเรามาดูบอลด้วยกันสนุกสนานนะครับบ๊ายบายฝันดีนะครับพี่ๆทุกคนฝันดีนะพี่อันทีนอนได้แล้วพี่